Wasit, wasit, bola balong jatuh lai su tatawa. Jang, jang paksa. Mana taru aer sa di sana? Pemain dunia. Pemain dunia mana taru aer di sana? Dudi kan su tau. Dudi su tau. Mana pemain Manusela? Takut apa? Baru kalo komitmen boleh. Iyo, dong, pasti datang.